דער פרק, דער פרק מ"ז, איז באמת א פרק בפני עצמו. א גאנץ, א גאנצע צייט האבן מיר געלערנט עצות אויף צו, צוצוקומען צו אהבת השם, יראת השם, דאס איז די לעצטע פון פרק י"א, פון פרק מ"א, זאלסט, דער, דער, אזא, דער, אזא אופן איז התבוננות צוקומען צו יראת השם, אהבת השם, אזא אופן. אה? פאר פסח? אה, דעם פרק האט מען געלערנט פאר פסח? אה, איך געדענק נישט. אזוי. פסח דער פרק איז לכאורה א ענין בפני עצמו. ווייל ער האט גערעדט וועגן דעם ענין פון די אהבת השם וואס דער אייבערשטער האט אונז ליב, האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, און מים הפנים לפנים דארף א איד מעורר זיין די אהבה צום אייבערשטן, און מסביר געווען איז בהמשך צו דעם גייט קומט אריין מסביר זיין דעם ענין פון יציאת מצרים ברוחניות בכל דור, דאס איז וואס איז. והנה בכל דור ודור ובכל יום ויום חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא היום ממצרים. דער רבי, דער רבי איז מסביר אז אין מקור אין דער משנה שטייט בכל דור ודור, און רמב"ם אין אגדה זאגט מען אויכעט אזוי, אין אגדה זאגט מען בכל דור ודור חייב אדם, דא האט דער אלטער רבי צוגעלייגט בכל יום ויום. אין כמה בריוו, אין כמה בריוו, דער רבי פלעגט שרייבן בדרך כלל א בריוו, א מכתב כללי אויף פסח, בדרך כלל. אין עטליכע עטליכע צייטן אין דער יאר וואס ער פלעגט שרייבן א מכתב כללי. מכתב כללי איז געשטאנען לבני ובנות ישראל, ס'איז געווען א מכתב כללי. איז אויף פסח פלעג אויך זיין א מכתב כללי, איז אסאך מאל פלעג ער מדגיש זיין דעם ענין אז ס'שטייט בכל יום ויום. דער רבי איז מסביר אז אז וואס וואס ליגט דא אין דעם? באמיתו של דבר איז דאך דער ענין פון פון די מצוות יציאת מצרים איז דאך נישט נאר יעדן איז דאך יעדן יעדן טאג. און ס'איז דא אין די ראשונים און אין די אחרונים אין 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 כמה וכמה ערטער, וואס איז דער חילוק פון די מצוה וואס מען דארף דערמאנען יציאת מצרים פסח ביינאכט, און די מצוה פון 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 יעדן טאג? דא אין מנחת חינוך און נאך און נאך אסאך ספרים וואס זיי רעדן די חילוקים. איז איז טייטשט אויס דער רבי אז דאס איז וואס דער אלטער רבי איז דא מחדש, אז דער דין פון חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים, דאס דאס איז אויכעט, דאס גייט אויכעט אריין אין, דאס אויכעט אין די מצוה פון כל יום, עס נישט קומען זאגן אז דאס איז איינע פון די חילוקים, אז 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 פסח דארף עס זיין כאילו יצא ממצרים, מה שאין כן אנדערע יעדן טאג איז נאר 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 נישט כאילו יצא ממצרים נאר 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 דערמאנען, ניין, זאגט ער דער ענין פון כאילו יצא ממצרים איז איז גייט אויף די מצוה פון יעדן טאג אויכעט, אבער דאס טאקע לויט לויט דעם פשט, לויט זייער פשט אז יציאת מצרים, וואס עס איז דא איינע פון די תירוצים איז דא דאכט זיך פון מנחת חינוך אז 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 פסח אז איז איז דא א מצוה פון סיפור, סיפור איז באריכות, מה שאין כן יעדן טאג איז גענוג זכירה. איז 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 קען מען מיינען אז זכירה איז איז נאר דערמאנען, מען דארף נישט קיין סך רעדן. איז קען מען מיינען אז נישט נאר מען דארף נישט קיין סך רעדן, נאר כאילו יצא ממצרים דארף אויך נישט זיין. זאגט ער ניין, כאילו יצא ממצרים איז דא אויף יעדן טאג אויכעט. דאס איז דער חידוש דא. עס קען טאקע זיין אז טאקע נאר ווייל איך לערן נאר ווייל איך לערן יציאת מצרים ווי ס'שטייט דא אויסגעטייטשט אז ס'איז ברוחניות. אויב ס'איז בגשמיות. אויב ס'איז בגשמיות, אזוי קען זיין. אויב ס'איז בגשמיות איז למשל פסח ביינאכט איז דא הסיבה און כל מיני, מ'מאכט כל מיני פעולות, אז כל מיני פעולות כאילו מ'איז היינט ארויסגעגאנגען. דאס טאקע נישטא יעדן טאג, אבער דער ענין רוחני פון יציאת מצרים ווי ער גייט באלד ארויסטייטשן, איז דאס איז טאקע, דאס איז טאקע אין דעם איז כל יום ויום, כל יום ויום דארף זיין אט דער ענין, אט וועט מען זען ווי וואס ער טייטשט דא. דאס קען אויך זיין דאס דער הסבר כאילו כאילו יצא היום ממצרים, דאס איז אויך א חידוש, כאילו עס שטייט כאילו יצא ממצרים, דאס איז ביי יצא ממצרים אויך צוגעלייגט היום, אז יעדן טאג דארף דאס זיין ווי ער איז היינט ארויס פון מצרים, דאס איז אויך בקשר צו די רוחניות'דיגע ענינים אפשר. אין לשון שטייט נישט כאילו יצא היום, אה? שטייט נישט ניין. אין מקור ווי שטייט? כל דור ודור חייב אדם לראות עצמו. כאילו יצא ממצרים, נישט היום. אזוי. יצא ממצרים דער דור. וואס איז בכלל די ווארט פון דור? עס איז משמע אז יעדע דור גייט ארויס פון מצרים. עס קען נישט זיין יעדע טאג, דער דור איז ארויס פון מצרים, די צווייטע דור איז ארויס פון מצרים. דער פשוט'ער פשט, דער פשוט'ער פשט וואס שטייט בכל דור, דאס נישט מיינען נאר אז דער דור וואס איז ארויסגעגאנגען פון דער דור פון משה רבינו, נאר יענער דור איז ארויסגעגאנגען, נאר היינטיגע דורות זיכער דארף ער טראכטן כאילו אז יצא ממצרים. דאס איז דער פשוט'ער פשט, בכל דור. וואס ער לייגט צו בכל יום איז ווייל ס'איז די מצוה פון יציאת מצרים, אז די מצוה פון די מצוה פון דערמאנען יציאת מצרים דארף זיין אויף אזא אופן אז ער פילט אז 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 ממש א איצטער געווען. יא. והיא, וואס איז דאס? וואס איז דאס זאגט ער? יציאת נפש אלוקית ממעשה. אה? אפילו אין פשוט פשט איז נישטא די דור פון משה רבינו, די מצוה איז נאר פסח ביינאכט איז בכל שנה ושנה, וואס איז די ווארט דא פון דור? עפעס א דור, די דור גייט ארויס. בכל שנה ושנה דארף יעדע איד, יעדע פסח. וואס איז דער תירוץ? איז דאך אבער א משנה, מען מוז דאך זאגן פשט. פשוט דאס איז א לשון המשנה, כל דור ודור חייב אדם לראות עצמו. דער דור איז ארויס פון מצרים, דאס איז א דור, דאס איז נישט, מען קוקט נישט אויף א יחיד. יציאת מצרים איז נישט געווען קיין זאך פון א יחיד, יציאת מצרים איז געווען א זאך פון א כלל, אז ככלל איז ארויס פון מצרים יעדע דור, יעדע דור דארף זיך רעכענען כאילו זיי זענען, אונזער דור איז ארויס, דאס איז לכאורה פשוט פשט. אונזער דור, יעדע יאר, נאכאמאל די זעלבע דור, ס'בייט זיך די דור, ווען. די דור בייט זיך נישט יעדן יאר, ס'איז דא כאטשיג 20 יאר. פאר דור. אפשר היינטיגע צייטן בייט זיך יעדע יאר, אמאל האט מען געזאגט האט מען גערעכנט 20 יאר א דור, ביז מען ווערט געבוירן נאכאמאל. די וועג וויאזוי מען קוקט אויף יציאת מצרים איז א זאך פון א כלל זאך, א כלל זאך קוקט מען אן פון א דור, מען קוקט נישט אן פון א יחיד. א מצוה אויף יעדע איד אז ער זאל זען אז. חלק פון די דור וואס איז ארויס פון מצרים, דאס איז די דאס איז די מצוה אויף יעדע איד. אבער די וועג וויאזוי די משנה זאגט דרוקט עס אויס איז דור, ווייל ס'איז דור יציאת מצרים, דור המדבר, יעדע זאך וואס האט וואס וואס איז א כלל זאך איז עס א רופט מען עס א דור. יעדע איד דארף זען אז ער איז א חלק פון זיין דור, און זיין דור איז ארויס ער דארף זיין די דור פון יציאת מצרים, יעדע איד דארף זיין די דור פון יציאת מצרים. זיין דור. זיין דור, זיין דור זאל זיין יציאת, די דור פון יציאת מצרים. דארף מען וויסן אויס וואס מיינט עס זיין דור, וואס איז דאס א דור, וואס איז פריערדיגער דור, דער דור, וואס א. זאגט ביים דאווענען אויכעט בכל דור ודור, ניין? ביי מודים, מודים אנחנו לך. דור ודור. אשרי אויכעט, דור ודור ישבח מעשיך. דור ודור ישבח מעשיך. יא, דאס איז, דאס איז ריכטיג אז דער ווארט דור איז א, איז א שם כללי אויף, אז מען רעדט וועגן א כלל, איז פאסט דער לשון דור. יא. והיא יציאת נפש אלוקית ממאסר הגוף, מישחא דחיויא. באמת איז יעדע נשמה געפינט זיך אין א מאסר. אזוי זאגט ער דא. ווער ווער איז דאס דער מאסר? מישחא דחיויא, דאס איז א לשון הזוהר דאכט זיך. מישחא דחיויא דער טייטש א עור הנחש. איז דער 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 די נשמה געפינט זיך אין א אין א מאסר. איז דארף זיין יציאת נפש אלוקית ממאסר הגוף, מישחא דחיויא, להיכלל ביחוד אור אין סוף ברוך הוא, ארויסגיין פון דעם פון דעם מצב און נכלל ווערן ביחוד אור אין סוף ברוך הוא, על ידי עסק התורה והמצוות בכלל, ובפרט בקבלת מלכות שמים בקריאת שמע. דא גייט ער מסביר זיין אז דער ענין פון יציאת מצרים ארויסגיין פון דעם פון דעם מאסר הגוף איז במיוחד שייך צו קריאת שמע, וועט אויספירן צום סוף אז דערפאר האבן חזל מסמיך געווען די מצוה פון יציאת מצרים צוזאמען מיט קריאת שמע. דאס וועט ער אויספירן סוף פרק. וואס וואס איז דער קשר פון דעם מיט מיט יציאת מצרים? מיט מיט דעם ענין פון קריאת שמע? איז זאגט ער וואס איז דער גדר פון וואס איז דער די נקודה פון קריאת שמע בפרט בקבלת עול מלכות שמים בקריאת שמע שבו מקבל וממשיך עליו יחודו יתברך בפירוש באומרו הוויה אלוקינו הוויה אחד איז טייטשט ער זאגט ער אז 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 דער ענין פון קריאת שמע איז איז דערציילן יחודו אבער מ'איז מדגיש, מ'איז מדגיש אין קריאת שמע איז מען מדגיש, מ'זאגט נישט שמע ישראל הוויה אחד, שמע ישראל הוויה אלוקינו הוויה אחד. איז איז טייטשט ער דא אויסעט אז דער הוויה אלוקינו איז א חלק פון דעם גאנצן ענין פון קבלת מלכות שמים, וכמו שנתבאר לעיל כי אלוקינו כמו אלוקי אברהם וכו'. לפי שהיה בטל ונכלל ביחוד אור אין סוף ברוך הוא. וואס הייסט אלוקינו? אלוקינו, דורך אריינטראכטן דאך איז א אינטערעסאנטע זאך, אז אז מ'איז מייחס דעם אייבערשטן צו אונז, אז מ'זאגט אז מיר דינען דעם אייבערשטן, אז מיר פאלגן דעם אייבערשטן, מאכן מיר כאילו טפלים, מאכן מיר אונז, מאכן מיר, מאכן, איז ער דער עיקר, און מיר, און מיר זענען, מיר, מיר זענען נטפל צו אים. אבער אלוקינו, נעמט מען דעם אייבערשטן, און, און, און מ'איז אים, אזוי שטייט אז אלוקינו, יחוד שמו עלינו, דאס הייסט אלוקינו. ס'איז א מאדנע, ס'איז א מאדנע זאך, מ'איז כאילו לכאורה, ווען נישט דער טייטש וואס ער געבט, וואס ער זאגט דא, איז דאך עס א מאדנע זאך, וואס אז דו ווילסט זאגן אז מיר מיר זענען בטל צום אייבערשטן, מיר פאלגן דעם אייבערשטן, נו, אבער זאגן אז דער אייבישטער איז איז אונזערער, דאס הייסט, דאס איז כאילו מיר זענען מיר זענען דער עיקר און ער דער חס ושלום, ווי אזוי ווי אזוי באמת אויף אלע לשונות, מלכינו, אלוקינו, פשוט'ער טייטש מלכינו, מלכינו הייסט אז מיר אז מיר דינען אים, מיר דינען אים, איז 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 דאס איז אונזער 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 ארבעט, ווערט זיין נאמען ווערט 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 אנדערש דורך דעם. וואס וואס איז בכלל דער גאנצער דער גאנצער דאס פון אלוקינו? איז זאגט ער דאס איז כמו אלוקי אברהם, דארטן איז גאר שווער, מ'איז מייחס דעם אייבערשטן צו אברהמ'ן. דארפסט מייחס זיין אברהמ'ן צו דעם אייבערשטן, זאגן אברהם איז א עובד השם, א עובד אלוקה, אבער מדגיש זיין אז אלוקי אברהם דאס הייסט אז אז ביסט מייחס דעם אייבערשטן צו אברהמ'ן. יא, איז ער מסביר פריערט אז די נקודה פון דעם איז ווייל לפי שהיה בטל ונכלל בייחוד אור אין סוף ברוך הוא, ער איז געווען בטל אינגאנצן ונכלל בייחוד אור אין סוף ברוך הוא, איז במילא וויבאלד ער איז בייחוד מיטן אייבערשטן, איז שייך צו זאגן אז מ'איז מייחד דעם אייבערשטן צו אים. ווייל די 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 וועלט איז כאילו דער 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 אברהם'ען אלוקי אברהם איז כאילו דער דער מענטש כביכול איז כאילו א חלק פון דעם אייבערשטן, איז קען מען דעם אייבערשטן רופן מיט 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 דעם נאמען אלוקי אברהם. דער גאנצער אברהם איז געווען בטל צו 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 צום אלוקי, איז ממילא איז רופט מען דעם אייבערשטן אלוקי אברהם. איז על דרך זה דער לשון אלוקינו קומט אויך דאס מדגיש זיין. דער ווארט אלוקינו קומט מדגיש זיין לפי שהיה בטל ונכלל בייחוד אור אין סוף ברוך הוא, איז על דרך זה אלוקינו איז דער טייטש אז מיר ווערן מיר זענען בייחוד מיט אים. האב איך אמאל געזאגט אז אמאל אמאל גערעדט דאכט זיך שוין וועגן דעם. אז ס'גיט זיך ארויסעט אין הלכה, ס'שטייט אין הלכה אלוקינו, אלוקי דאך איז איינע פון די שמות, אז איינער מעקט אויס דעם שם אלוקי איז ער עובר אויף מחיקת השם, ס'איז א געוואלדיגע עבירה. איצטער אז איינער אז איינער וועט אויסמעקן דעם די אותיות נ ו, ער וועט לאזן דעם ווארט אלוקי, אבער דעם נ ו וועט ער אויסמעקן, שטייט אין הלכה אז ער איז עובר אויכעט אויף מחיקת השם. וואס איז דער נ ו? דער נ ו איז דאך דער טייטש אונזערער, אלוקי איז גייט אויף אים, דער נ ו איז מדגיש אונז. איז לכאורה לכאורה דער חלק איז איז וואס פאסירט איז א חלק פון מחיקת השם. על כרחך צוליב דעם ענין אז ס'ווערט א יחוד פון אידן מיטן אייבערשטן, און דאס איז דער שם אלוקינו, און דער ווארט די אותיות נ ו איז א איז א וואס ווייזט אויף אונז, דאס איז א חלק אלוקה ממעל, דאס דאס גיבט ארויס אין דעם ווארט אלוק נישט נאר א חלק אלוקה בעצם, נאר אזוי איז דאס בהתגלות. דאס איז לפי שהיה בטל ונכלל בייחוד אור אין סוף ברוך הוא. בייחוד אור אין סוף ברוך הוא. דאס דאס פון דעם קומט דער ווארט אלוקינו. איך געדענק נישט ווער פון די חסידים איז געווען וואס האט געזאגט, קען זיך אפשר נישט דערמאנען, אז ס'איז געווען כדאי צו געבארן ווערן אויף צו זאגן איין מאל דעם ווארט אלוקינו. דאכט זיך. אזא אזא ענליכע ווארט אזא. אלוקינו הייסט דאך אויס אז אז מיר זענען ביחוד מיט אים. דו ווייסט אז אין ליקוטי תורה שטייט איינע פון די טייטשן פון הוויה אחד וואס עס שטייט דארטן אז הוויה אחד גייט אויכעט אויפן יחוד פונעם אייבערשטן מיט אידן. פשטות איז דאך הוויה אחד גייט אויף דעם יחוד פונעם אייבערשטן מיט די גאנצע וועלט. אבער עס איז דא כמה, עס איז דא איין מאמר זיכער, אפשר מער ווי איין מאמר אין ליקוטי תורה, וואס ער טייטשט אויס הוויה אחד אז אידן מיטן אייבערשטן זענען אחד. אויך וויל איך דערציילן נאך א אינטערעסאנטע זאך, איך האב א שיעור מיט מקובלים אין חסידות, סתם אינטערעסאנט ווי אזוי האב איך דעם שיעור, זיי זיי זענען מקובלים, אשכנזישע מקובלים, זיי האבן געלערנט קבלה ביי די ספרדים, און נאכדעם איז זיי האבן געלערנט קבלה, און זיי קענען קבלה, זיי ווייסן קבלה, משום מה האבן זיי זיך געכאפט אז מען דארף עס אראפטראגן אין עבודה, זיי געגאנגען פרעגן ר' מאטל'ען, ר' מאטל ווייסט איר, ר' מאטל. אה? ר' מאטל, ר' מאטל זילבער, יא. געגאנגען פרעגן וואס וואס טוט מען? האט ער געזאגט דאס איר מוזט לערנען צוליב דעם חסידות. איז ער געווען דער שדכן, מ'זאל מאכן א שיעור חסידות, כ'האב נישט געוואוסט פון דעם, עטליכע יאר האבן מיר געלערנט, כ'האב נישט געוואוסט אז דאס איז דער סוד פון דעם, נאר זי האט מיר דערציילט אז אז ער האט זיי געזאגט אז מחבר זיין קבלה מיט עבודה איז חסידות. כ'הער אז ער זאגט זיינע תלמידים אז זיי לערנען ליקוטי תורה פון אנהויב ביזן סוף. געווען אמאל ביי אז ער קומט דא אין ארץ ישראל איז גיי איך אמאל גיי איך אויף א שלש סעודות דארטן. איינער פון אייך אייערע חברה גייט אמאל דארטן, הא? איז דא. ער קומט קיין מאנסי אויך אמאל אמאל. ס'דא, יא, ס'דא. ער קומט קיין מאנסי אויך אמאל אמאל. געווען אמאל. יא, אויף א שבת? ער קומט אויף שבת קיין מאנסי אמאל אמאל. יא. יעדע וואך מ'דרוקט זיינע שמועסן. אה? מ'דרוקט זיינע שמועסן יעדע וואך. מ'פארשפרייט עס. האט א שטיבל אין מאנסי, ניין? איז האט א שטיבל אין מאנסי אויך. האב איך אמאל געפרעגט איינער פון די איינער פון האב איך אמאל געפרעגט איינער פון די גאר איינער פון די גאר גאר נאנטע תלמידים זיינע, איינער פון די גאר די נאנטע, פרעג איך אים, ווי אזוי רעדט ער אזעלכע זאכן אין אזא ציבור, זיי פארשטייען וואס ער רעדט? ער רעדט ממש חסידות, איז חסידות עמוקה, נישט סתם א חסידישער ווארט, ענינים עמוקים, האט ער מיר געזאגט אז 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 מען האט אים אמאל געפרעגט, האט ער געזאגט איר זאלט דורכלערנען ליקוטי תורה פון אנהייב ביזן סוף וועט איר אלץ פארשטיין וואס איך זאג. אזוי האט מיר געזאגט איינער פון זיינע גאר נאנטע גאר נאנטע תלמידים. על כל פנים ס'איז האט ער זיי געשיקט לערנען האט ער זיי געשיקט לערנען חסידות, ליקוטי תורה, תניא, זיי לערנען תניא, ליקוטי תורה. דאס איז אראפגעטראגן די די קבלה אין עבודה. איז איז אסאך מאל אז מיר לערנען אן ענין אין חסידות איז פרעג איך זיי, זאגט מיר וואס שטייט אין כתבי ארי. בקיצור איז אז אז אמאל געלערנט וועגן א מאמר וועגן הוי' אלוקינו הוי' אחד איז שטייט דארטן אז שטייט דארטן איך געדענק שוין נישט די אותיות וואס עס שטייט אבער דער תוכן איז אויסגעקומען אז הוי' אלוקינו איז העכער העכער ווי הוי' אחד אזוי איז אויסגעקומען דארטן פונעם תוכן פונעם מאמר הוי' אלוקינו רעדט מען וועגן אידן הוי' אחד רעדט מען וועגן די וועלט דאס איז דער בערך וואס וואס די נקודה פון דעם מאמר די נקודה פרעג איך זיי אזוי איז דאס טאקע? זאגן זיי אוודאי אזוי איז אזוי, אין קבלה שטייט אז דער יחוד פון הוי' אלוקינו איז א העכערע יחוד ווי דער יחוד פון הוי' אחד. וואס זאגט די אותיות? איך קען עס נישט נאכזאגן. די אותיות פון קבלה. בכלל איז אז מען רעדט וועגן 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 די שמע ישראל איז דער עיקר לייגט מען דעם דגש הוי' אחד. און אין יענעם מאמר איז עפעס אויסגעקומען אז הוי' אלוקינו איז גאר דער עיקר דגש, האבן זיי געזאגט יא, און דארט אין יענעם מאמר וואס איך געדענק שטייט אזוי, הוי' אלוקינו איז דאס דער יחוד פון אייבערשטן מיט אידן, הוי' אחד איז דער יחוד פון אייבערשטן מיט די וועלט. האבן זיי געזאגט יא, אזוי איז עס על פי קבלה, דער יחוד פון הוי' אלוקינו איז העכער דער יחוד פון הוי' אחד. יא. כ'געדענק נישט די לשונות, קבלה'דיגע לשונות. דאס איז וואס עס שטייט דא אז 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 דאס איז על דרך ואלוקי אברהם, דאס איז דאס איז דער אחד היה אברהם שטייט דאך אין חזל, דאס איז דער יחוד פון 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 אברהמען, דאס איז דער יחוד פון כלל ישראל. כמו שנתבאר לעיל כי אלוקינו כמו אלוקי אברהם כו', פארוואס רופט מען אלוקי אברהם לפי שהיה בטל ונכלל ביחוד אור אין סוף ברוך הוא, ס'איז נכלל רק, או, וואס וואס איז דער חילוק פון אונז מיט אברהמ'ן? רק שאברהם זכה לזה במעשיו בהילוכו בקודש מדריגה למדריגה, ער האט דאך נאכנישט געהאט קיין תורה, ער איז געגאנגען אליין, כמו שנאמר ויסע אברהם הלוך ונסוע וגומר. דער פסוק ויסע אברהם הלוך ונסוע הנגבה. און דאס איז א פסוק וואס אין פשט דארף עס האבן הבנה. מילא אז די תורה דערציילט אלה מסעי בני ישראל מ'איז געווען אין דעם פלאץ אין דעם פלאץ, נו, אבער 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 וואס איז הלוך ונסוע מ'רעדט וועגן די נסיעה? וואס איז דער ווי זאגן אז ער איז געקומען אין נגב, זאג הגיע לנגב. וואס הולך ונוסע נגבה? וואס וואס איז מען מדגיש דעם הולך ונוסע? זאגט ער הולך ונוסע מיינט מדגיש זיין אז ער איז געגאנגען ממדריגה למדריגה, הנגבה דאס איז דרום, דרום ווייזט אויף אהבה, איר ווייסט אז דא א פסוק זהב מצפון יאסף, זהב איז יראה, דאס איז קומט מצפון, און און יא און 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 הנגבה דאס איז דרום, דרום איז צד ימין דאס איז דער מקור פון אהבה, און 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 צפון דאס איז דער מקור פון יראה, ווייל דאס איז ווייל דאס איז צד שמאל, דאס איז שמאל און דאס איז ימין, איז הולך ונוסע הנגבה, אז דאס איז געווען אברהם אוהבי, שטייט דאך אברהם אוהבי, זאלסטו וויסן ער איז נישט געבארן געווארן איינמאל, הולך ונוסע, ער איז געגאנגען ממדריגה למדריגה ביז ער איז צוגעקומען צו דעם ענין פון הנגבה, דאס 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 איז דער תוכן פון דעם פסוק. איז דער אי אברהם איז עס געגאנגען אליין, אבל אנחנו ווי קען זיין א ירושה ומתנה היא לנו. אה? ווי קען זיין א יחיד אן מצוות? ער האט געזאגט אויבן אז די עיקר יחוד איז נאר רצונו וחכמתו, ווייל א מענטש אליין קען נישט צוקומען אפילו מיט אהבה און יראה, ס'איז נישט שייך, לית מחשבה תפיסא ביה. אין הכי נמי, ס'דא דער יחוד מלמעלה למטה, דער יחוד מלמטה למעלה. דער יחוד מלמטה למעלה קומט נישט צו דעם יחוד מלמעלה למטה, דאס איז וואס ס'שטייט, אז דער יחוד מלמעלה, וואס דאס איז תורה ומצוות איז העכער ווי אלעס, אבער ס'איז דא א יחוד פון פון מלמטה למעלה, די יחוד מלמטה למעלה איז הולך ונוסע, דאס איז דאס איז דער יחוד פון פון דער, ס'איז פאראן א יחוד ווי דער בורא איז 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 ביחוד מיטן נברא, און ס'איז פאראן א א יחוד ווי דער נברא איז ביחוד מיטן בורא, אין הכי נמי ס'איז א קלענערע יחוד, אבער דאס איז דער יחוד. ס'איז דא איין איין מקום אין תניא ווי ער זאגט אז אפילו די אבות די זענען צוגעקומען צו צו די מרכבה צוליב תורה תורה ומצוות אפילו די אבות, סוף עפעס א פרק, אז אפילו די אבות איז אויך אפילו די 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 מדריגה פון די אבות איז אויך געווען דורך מצוות. כ'דענק נישט וועלכע פרק ס'איז, סוף א פרק. אבער דאס איז אז קיין תורה האבן זיי נישט געהאט, אפשר האבן זיי געהאט תורה האבן זיי נישט געהאט, שטייט דאך מפורש אז אז שטייט מפורש אז א מדרש ברענגט זיך אראפ אין חסידות אסאך מאל אז די עבודה פון די אבות לגבי אונזער עבודה איז ריחות היו. אבל אנו שמן תורק שמך, ביי אונז איז דאס שמן, ביי זיי איז דאס, ביי זיי איז דאס אבל אנחנו ירושה ומתנה היא לנו, שנתן לנו את תורתו, והלביש בה רצונו וחכמתו יתברך המיוחדים במהותו ועצמותו יתברך בתכלית הייחוד, והרי זה כאילו נתן לנו את עצמו כביכול. מיט דעם וואס ער האט אונז געגעבן די תורה, וויבאלד אז די תורה איז ביחוד מיט אים, איז כאילו נתן לנו את עצמו. כמו שכתוב בזוהר הקדוש על פסוק ויקחו לי תרומה, זאגט דער זוהר דלי כלומר אותי, ויקחו לי, אותי אתם אותי אתם לוקחים, דא אזא לשון חזל, אז א איד לערנט תורה מקיים מצוות נעמט ער דעם אייבערשטן, אותי אתם לוקחים. זאגט ער, והוה ליה למימר הוא תרומה, ס'איז לכאורה ויקחו ויקחו לי תרומה, דער ויקחו מיינט לי, נעמען דעם אייבערשטן. תרומה, דאס איז דאך שוין די פעולה. האט געדארפט שטיין א ו', אז דורך תרומה איז ויקחו לי. שטייט נישט אזוי, שטייט ויקחו לי תרומה, מען נעמט אים און מען נעמט תרומה, ווי גייט דאס? זאגט ער יא, זאגט ער דאס גיט ארויס ארויסגעבן אלא משום דכולא חד, די מצוה מיט דעם אייבערשטן, ווי ער זאגט דא אז די תורה איז ביחוד מיטן אייבערשטן. איז אז מען נעמט תורה, נעמט מען דעם אייבערשטן. דאס איז דאס איז די מיוחדקייט פון אידן, דאס איז דאס איז מתן תורה. איז יציאת מצרים איז געווען דער אנהייב, מען איז ארויסגעגאנגען פון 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 מיצר, כדי צו נכלל ווערן שפעטער צו תורה, צו זיין דער יחוד דורך תורה, איז דאס איז דער דאס איז די מיוחדקייט פון חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים, דאס איז דער יחוד וואס א איד גייט ארויסעט פון זיך און ער ווערט ביחוד מיט אים. וזהו שאומרים, וזהו שכתוב. וואס זאגט ער ירושה מתנה? ותתן א. וואס זאגט ער ירושה מתנה? וואס איז די חילוק פון די צוויי? אה, ס'איז דא אין חסידות איז דא באריכות וועגן דעם. אז ס'איז דא צוויי לשונות אויף, ס'איז דא צוויי לשונות אויף דעם ענין פון פון אין חזל איז דא, חזל אין די פסוקים איז פאראן צוויי לשונות, און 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 ס'איז דא א מעלה אין ירושה און א מעלה אין מתנה. אין מסתמא ליקוטי תורה איז דאס שוין דא. אין אנדערע מאמרים איז דא באריכות אז ס'איז דא א מעלה אין ירושה און א מעלה אין מתנה. ירושה קריגט מען אפילו א תינוק בן יומו קריגט אויך ירושה. דארף דארף נישט זיין קיין בר דעת אויף דעם. מתנה דארף מען שוין זיין א בר דעת לכל הפחות מקבל זיין די מתנה. דאס איז די מעלה פון ירושה, און ס'איז דא א מעלה פון מתנה, מתנה איז, עס שטייט אז א אי לאו דעביד ליה נייח נפשיה לא הוה ליה מתנתא, אז א מתנה קומט מיט נחת רוח, איז דאס א ענין פון א פנימיות, א קשר פנימי. ירושה האט א מעלה און מתנה האט א מעלה, עס איז ביידע לשונות דא אויף תורה. יא, איז וזהו שנאמר וזהו שאומרים, ותתן לנו הוי' אלוקינו באהבה, טייטשט ער דא, איר הערט, איר הערט דעם טייטש? וואס איז ותתן לנו? פשוט מיינט דאך אז ותתן לנו הוי' אלוקינו באהבה מועדים לשמחה. דא זאגט ער ותתן לנו הוי' אלוקינו, האסט אונז געגעבן, וואס האסטו אונז געגעבן? דער ענין פון הוי' אלוקינו, וואס מען זאגט שפעטער, דער לשון ותתן הוי' אלוקינו איז אין יום טוב זאגט מען דאס, און מען זאגט דאס אויכעט דומה צו דעם, כי באור פניך נתת לנו ה' אלוקינו תורת חיים, מען זאגט יעדן טאג אין שים שלום, איז אין ביידע ערטער טייטשט מען ותתן לנו ה' אלוקינו, דער לשון ותתן לנו דאס איז אין יום טוב, האסט אונז געגעבן, וואס האסטו אונז געגעבן? וואס א מתנה האסטו אונז געגעבן? די זאך אז הוי' אלוקינו, ותתן לנו הוי' אלוקינו באהבה, האסט אונז געגעבן א מתנה אז הוי' אלוקינו, כי באור פניך נתת לנו הוי' אלוקינו. איצט וואס מען זאגט שפעטער, דארטן דערמאנט מען יום טוב און דא דערמאנט מען תורה, אין דעם, דורך דעם, דורך דעם איז איז נתת לנו הוי' אלוקינו. באור פניך נתת לנו הוי' אלוקינו תורת חיים, דורך תורת חיים איז נתת לנו אז הוי' אלוקינו, און דורך יום טוב האסט אונז געגעבן הוי' אלוקינו, וואס האט א איד, וואס קריגט א איד מיט יום טוב? אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן זיינע ימים טובים, ס'איז דאך זיינע ימים טובים, האט ער אונז, האט ער זיך אוועקגעגעבן. איר ווייסט אז ס'איז דא א ענליכע ווארט פון ר' ברוך מעזשבוזשער, איר ווייסט? ועל הכל השם אלוקינו, איר ווייסט? אה? קיינמאל נישט געהערט? ר' ברוך מעזשבוזשער זאגט אז מען זאגט נודה לך השם אלוקינו אשר הנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, אשר הוצאתנו מארץ מצרים, ועל הכל השם אלוקינו אנחנו מודים לך. מער ווי די אלע זאכן וואס מ'האט פריער דערמאנט, איז פאר די עצם זאך וואס השם אלוקינו איז אנחנו מודים לך. השם אלוקינו דאס איז די גרעסטע זאג ביי מודים, איך מיין פשוט פשט. מודים אנחנו לך שאתה השם. מודים אנחנו לך. השם אלוקינו, יא, שאתה, מודים דרבנן, ביי מודים דרבנן, דאס מודגש, מודים אנחנו לך שאתה השם אלוקינו. איז אויף דעם איז מודים. געדענק שוין נישט ווער ס'האט דאס געזאגט אמאל, א חסיד דאכט זיך, אז ס'איז געווען כדאי צו געבארן ווערן און לעבן זיבעציג יאר אויף צו זאגן איין מאל הוויה אלוקינו. אה? אזוי דאכט זיך געזאגט איינער א חסיד. מ'כאפט נישט, מ'כאפט נישט וואס ס'ליגט דא, מ'זאגט, מ'זאגט, מ'איז רגיל, מ'טייטשט נישט אויסעט, יא. איז קומט דאך אויס יעצט דער אייבישטער אז דאס איז דער חילוק פון אונז מיט אברהמ'ן. ביי אונז, ביי אברהמ'ן איז געווען הולך ונוסע, ער גייט מכח עצמו. אבער ביי אונז איז ותתן לנו הוויה אלוקינו. כי באור פניך נתת, כי באור פניך נתת לנו הוויה אלוקינו. איז וואס? איז דער עצם יכולת פון הוויה אלוקינו האט מען אונז געגעבן א מתנה. ולזה אין מונע לנו מדביקות הנפש ביחודו ואורו יתברך אלא הרצון. די איינציגע זאך וואס עס קען שטערן איז דער רצון. שאם אין האדם רוצה כלל חס ושלום ודבקה בו כו'. ס'איז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די אפשרות, דער אייבערשטער האט אונז האט זיך אוועקגעגעבן צו זיין ביחוד מיט אונז, אבער חס ושלום חס ושלום אז מיר אז מיר ווילן נישט, דאס קען מונע זיין כו'. טייטש נישט אויס. איך פארשטיי אלעמאל, כ'ווייס מען דינגט זיך מיט מיר, אבער איך פארשטיי אלעמאל אז אז אין דעם איז אויך דא מדריגות, וואס שטארקער מען וויל, אלץ שטארקער איז דער יחוד. ער כאפט אן די שלילה, ער כאפט אן די שלילה, אלעמאל מען וויל אנכאפן א קלארקייט כאפט מען אן דעם קצה השני, אבער באמיתו של דבר איז אלץ תלוי, אלץ תלוי אין דעם רצון. ס'איז א גרויסע א גרויסע נפקא מינה דער ווארט. ס'קומט צו גיין א זמן פון יציאת מצרים, פסח. נו, חייב אדם לראות עצמו דארטן דאך זיכער כפשוטו, חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים, און מען מאכט אלע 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 עניינים בגשמיות, מען גרייט צו דעם סדר מיט אלע עניינים. איז אויב יציאת מצרים מיינט ברוחניות ווי ער זאגט דא ער גייט ארויס פון די מצרים, ער גייט ארויס פון דעם מיצר הגוף מיט אלע מעשות, יציאת נפש אלוקית ממיצר הגוף, איז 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 א זמן מסוגל, דאס דאס איז דער זמן פון יציאת מצרים, אבער די שאלה וויפיל רצון וויפיל רצון מ'האט אויף דעם. וואס איז די מחלוקת? אז מ'זעצט זיך אוועק צום סדר און און ווי אזוי ס'פאראן אזא א ליד אזא, מען מיינט נישט די הגדה מען מיינט נאר די קניידלעך, אה איר ווייסט איר ווייסט איר קענט אמאל געהערט דעם ניגון? אה? ניין ס'איז נאר די וואס עסן. א אמאליגער אידישער ניגון. אבער יעצט עסן דאך נישט קיין. אה? יעצט עסן דאך נישט קיין קיין קניידלעך. ריכטיג. מ'עסט נישט קיין קניידלעך אבער דער. ריכטיג דאס איז דאס איז א. דער ניגון איז נתחבר געווארן נישט ביי חסידים, אבער ס'איז א גוטער ניגון, אז מ'זעצט זיך אוועק צום סדר דארף מען פרעגן וואס זוכט מען, וואס איז דער רצון, איז דא איז איז דא כאפט ער אן די שלילה, שאם אין אדם רוצה כלל חס ושלום לדבקה בו, איז אפילו אז ער לערנט תורה איז חס ושלום וכו', ער זאגט נישט ארויס, ער וויל נישט ארויסזאגן אפילו, אבער בפשטות איז דאס איז דאס איז דאס וויפיל ווערט ער דבקה ווענדט זיך וויפיל רצון ער וויל. מצד דעם אייבערשטן גיט ער זיך אוועק, ותתן לנו, האט זיך אוועק געגעבן, אבער א מתנה, איר ווייסט אז דאס איז דער סדר פון א מתנה, דער סדר פון א מתנה איז אז דער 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 מקבל דארף וועלן. און אויב ער וויל אזוי למחצה לשליש לרביע, יא איך וויל, איך וויל טאקע דעם אייבערשטן, אבער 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 מיט א מיט א מידה, מיט א מאס, מיט א. וואס איז די מחלוקת אין די פשט? ווער ווער לערנט אנדערש? וואס האט געזאגט אז עס איז א מחלוקת? אז איך זאג דעם שיעור איז דא איינער יעדן. כ'האב שוין אויפגעהערט, כ'האב שוין, איך האב, איך האב אלעמאל אויסגעטייטשט, בשעת בשעת מיר לערנען פון ברבים האב איך אויסגעטייטשט אז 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 בפשטות איז דער טייטש אז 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 ס'ווענדט זיך אין א מדריגה אויכעט, איז דא איינער וואס ער וואגט וואס ער לאזט מיר נישט ארויסזאגן דאס. ער זאגט, דא שטייט אז אין אין אדם עושה כלל, און אויב א מענטש וויל אביסל איז שוין איז שוין איז שוין בסדר. ריכטיג, ס'איז קריגט א, אבער אבער איך פארשטיי אז אויב עס איז תלוי אין דעם רצון, איז אויב אביסל איז אביסל רצון איז אביסל יחוד, און א און א און א גרויסער רצון איז א גרויסער יחוד. געזאגט א ירושה גייט בדרך ממילא אפילו מען אפילו מען וויל נישט. אה, אין הכי נמי, אין הכי נמי, אבער דא דא איז ער מדגיש דעם ענין פון מתנה, אין הכי נמי, דער חלק פון ירושה איז דא במילא, אבער דער חלק פון מתנה ווענדט זיך אין דעם אין דעם מקבל, אין דעם אין דעם רצון, אין הכי נמי. יא. וזהו שכתוב ותתן להשם אלוקינו באהבה וכו', כי באור פניך נתתה לנו השם אלוקינו וכו', ולזה אין מונע לנו מדביקות הנפש ביחודו ובאורו יתברך אלא הרצון, שאם אין האדם רוצה כלל חס ושלום ודבקה בו וכו'. אבל מיד שרוצה ומקבל וממשיך עליו אלוקותו יתברך, ואומר הוי' אלוקינו הוי' אחד, אז ער זאגט הוי' אלוקינו הוי' אחד דאס טייטש אז ער וויל, ער וויל זיין ביחוד. יא. הרי ממילא נכללת נפשו ביחודו יתברך, און ממילא ווערט נכלל נפשו ביחודו, דרוח אייתי רוח ואמשיך רוח, ס'איז א לשון הזוהר, פריערט אייתי רוח, פריערט איז מלמטה למעלה, און נאכדעם איז ואמשיך רוח, דאס איז באתערותא דלתתא, אתערותא דלעילא, והיא בחינת יציאת מצרים, יעמאלט ווערט יציאת מצרים, איז מיט וואס ווערט יציאת מצרים? מיט די עצם זאך וואס א איד איז מקבל אויף זיך יחודו ווערט יציאת מצרים. ולכן תיקנו פרשת יציאת מצרים בשעת קריאת שמע דווקא, אף שהיא מצוה בפני עצמה ולא ממצוות קריאת שמע, כדאיתא בגמרא ופוסקים אז ס'איז צוויי מצוות, די מצוה פון יציאת מצרים און א מצוה פון קריאת שמע. איר ווייסט אז ס'דא א נפקא מינה למעשה ממש, איר ווייסט פון דעם? אין מגן אברהם שטייט אזוי, אין הרב שולחן ערוך שטייט אויכעט אזוי, אז נשים זענען פטור פון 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 קריאת שמע, דאס איז א הלכה פשוטה ווייל דאס איז אין זמן גרמא, אבער אין מגן אברהם שטייט אז יציאת מצרים זענען נשים חייבות, ווייל וויבאלד די יציאת מצרים איז ביום ובלילה, איז עס נישט קיין זמן גרמא. זענען נשים חייבות. די מגן אברהם זאגט אז נשים דארפן זאגן פרשת ויאמר און אינדערפרי און ביינאכט, און אויך די ברכה, די ברכה פון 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 אינדערפרי איז די ברכה אמת ויציב, און ביינאכט איז די ברכה פון אמת ואמונה. אזוי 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 און מען ענדיגט גואל ישראל, אזוי זאגט דער מגן אברהם. שאגת אריה דינגט זיך אויף אים. ער זאגט אז עס איז טאקע ביום ובלילה, אבער דאס איז עס איז צוויי, נישט אז ס'איז א גאנצע, עס איז צוויי זמנים, ס'איז נישט אן א זמן. אבער דער מגן אברהם האלט אז אז מצד דעם איז עס נישט קיין זמן גרמא. על כל פנים עס זעט קלאר אז ס'איז צוויי מצוות. איז פארוואס האט מען דאס מסמיך געווען? פארוואס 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 גייט דאס צוזאמען? כדאיתא בגמרא ופוסקים אלא מפני שאין דבר אחד ממש, ווייל מיט דעם וואס מען לערנט קריאת שמע גייט מען ארויס פון מצרים. וכן בסוף פרשת יציאת מצרים מסיים גם כן אני הוי' אלוקיכם, וואס איז אני הוי' אלוקיכם? דאס איז קריאת שמע, אלוקינו, והיינו גם כן כמו שנתבאר לעיל. נו, איז דאס איז דער ענין פון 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 די פון דער ענין פון יציאת מצרים. מורא'דיג, ס'איז א מורא'דיגע פרק, ס'איז א, מ'דארף לעבן מיט דעם א גאנצן לעבן. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל עס מקיים זיין. אמן. א גוט יאר. שכוח, א גוט יאר. א גוט יאר.